Imibutho yootata elwela amalungelo ayo neyabantwana babo ibambe umngcelele namhlanje ngelithi inemibuzo ngeminye yemithetho yabantwana kweli. Abatata bathi le mithetho inyasha amalungelo abo okubona nokuchitha ixesha nabantwana babo ngendlela abafuna ngayo. We campaign for the rights of children to have joint, equal, shared 50-50 contact care, guardianship and maintenance with, by and of their parents at all times. Nabanye abantu basetyhini nabo babonakalise inkxaso yabo. I don't have children, but I'm here representing many of these fathers who I've walked a very long path with, who are fighting for access to their children. I have witnessed the atrocities they go through just to be a part of their children. Umbutho We Are Fathers, We Are Parents Forum uthi ukholelwa kolokuba bayalivinjwa ilungelo lokuba badlale indima enkulu ebomini babantwana babo. Our main worry is that while we understand that in situations of relationships and marriages there are always emotions involved, we are worried that after separations fathers are automatically discarded from the lives of children. Amagosa esebe lophuhliso loluntu alwamkele uxwebhu lwezikhalazo yaye anikwe de kube nguFebruwari wonyaka ozayo ukuba eze nento ebambekayo.